Hello? Hello? Hello, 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 hello. Hello, hello. Hello. Okay. Hello, kaˇ daꞈ le naˍ. Chaw kaꞈ maˇ loꞈ la heꞈ ve heˉ le, ngaˬ g'aw lawˉ loꞈ la ve naˉ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ peu chehˇ a nyi shaˍ. Hello, hello, hello. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ peu chehˇ a nyi shaˍ. Hello, hello, hello. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ peu chehˇ a nyi shaˍ. Hpehꞈ awˬ lawn le. Hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chi ehˍ k'awꞈ te a ve ngaˬ hkawˇ ngaˬ. Maˇ kaˇ daꞈ le naˍ, dawˇ leh kaˇ daꞈ awˬ lawn. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le. กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ le g'a ga te a laˆ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto laˆ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le, choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve laiˉ law cawˬ taˍ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˆ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaˇ oˬ le naˍ. YouTube paˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, taˆ la leh awˬ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a tcuhˉ hto laˆ mehˍ. YouTube paˇ meh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ kaꞈ liꞈ aˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Aˉ kaˇ aˉ mawˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e piˇ le naˍ le YouTube paˇ awˬ meh. Comment teˇ maˬ kaꞈ aˉ taˆ la mawˬ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ meh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haw jaˇ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ haw jaˇ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ, maˇ hpuiˇ k'o zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a oˬ le, haw jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ meh YouTube paˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a taˆ la mawˬ k'oˆ ma. Oˇ, 115 g'aˇ taˆ la awˬ lawn yaꞈ hk'aˇ comment maˇ mawˬ. Oˇ, อลิชา ชีวิตที่เราชอบ k'oˆ leh, te te te, ka daꞈ a ceˇ le. YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ taˆ la gaˬ ve law k'o, liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ a tcuhˉ bvuhꞈ taˆ laˆ mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ nyi paˍ nawˉ hpa daw la awˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ awˬ ha mawˬ daꞈ a ceˇ, g'a ga chehˇ laˇ shaˍ ceˇ. Oˇ, caˬ heh haˉ ra kaꞈ taˆ la awˬ lawn mehˍ le. YouTube paˇ awˬ 124 g'aˇ taˆ la awˬ lawn. Taˆ la leh g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e kaꞈ le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ a tcuhˉ ka feu laˆ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ a tcuhˉ feu taˆ laˆ le YouTube paˇ awˬ ve kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ luꞈ la vaiˇ a ve mehˍ. Teˇ haˉ le aꞈ kehˉ le yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ luꞈ la ve. Luꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ ca maˇ mawˬ ve kaꞈ le k'awꞈ ca mawˬ la ve le. Nawˬ hui g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve htaꞈ pa taw, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ piˇ ve law k'o kaꞈ, awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui law haꞈ yuˬ a ve yoˬ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Satellite law yuˬ taˆ laˇ veu a ve mehˍ le, yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Teˇ geh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, Facebook paˇ teˇ hkui nyi a nyi shaˍ le. Oˇ, 428 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ chehˇ kaꞈ le, teˇ haˉ le le na ve ceˇ le, teˇ haˉ le le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ a leh na chehˇ ve kaꞈ le, a tcuhˉ bvuhꞈ taˍ laˇ le. K'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o, iˉ kaˆ teˇ hkeh hkeh ca lawˬ dawˬ la le. Nawˬ hui taw laˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ yuˬ laˇ leh taw laˇ ve naˉ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ a leh na chehˇ ve kaꞈ le, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaꞈ a tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chehˇ a leh na chehˇ ve kaꞈ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le, na piˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaꞈ tuˉ ehˉ feu taˆ la ve le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ kaˆ mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le. Ngaˬ hui geh k'o mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ ve yoˬ le, haw jaˇ mehˍ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh, ภาคใต้ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ maˇ heˆ k'o, sa taˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ le, ngaˬ kaꞈ sa taˇ k'aoˍ maˍ ve naˉ le, sa taˇ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ, นายโจเซฟ kaꞈ teˇ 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 ceˇ le. Paˆ haˉ, caˬ kaˍ cawˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˇ laˇ ve 221 g'aˇ gaˬ la oˬ lawˬ le. Paˍ saˇ hk'aˆ awˬ chehˇ a ve mehˍ saˍ ma oˬ ceˇ, paˍ saˇ hk'aˆ le, k'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ law k'o, ca hpfuhˇ ca mawˬ daꞈ cawˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Caˬ hkui hk'aˆ ceˇ haiˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ law na ve ceˇ, saˉ kaˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ law na ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ ve liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'e hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o ca guiˇ la le. Chehˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ chehˇ a leh na chehˇ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ hk'aˬ chehˇ k'o naˆ ห้วยผึ้ง ceˇ, ห้วยผึ้ง hpawˇ chehˇ a ve na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. ห้วยผึ้ง hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ. เป็น FC ฟังทุกคืน ceˇ, awˬ viˉ ma na htawˇ aiˉ lehˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. ห้วยผึ้ง hpawˇ chaw ceˇ mehˍ le, นิ่มนิ่ม kawˇ leh na chehˇ ve ceˇ ห้วยผึ้ง chaw kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Tawˆ k'ai chi kaꞈ ngaˬ paˇ ca kuˬ laˇ. Chi hk'e k'ai kuˬ kuiˬ cawˬ kaꞈ maˇ kuˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve, YouTube paˇ awˬ kaꞈ le ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh na chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ ve kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Love love te laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. อยู่เชียงใหม่จ้า ceˇ maˬ chehˇ leh mui a leh na chehˇ ve ceˇ, zaꞈ leh na kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ. Mui a leh na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ naꞈ uˉ g'a te daꞈ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ e yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˉ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ taˉ leh mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ awˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh piˍ pa k'ai ve awˬ yanˇ hk'a suh le neˇ hui awˬ to kaꞈ piˍ pa leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh g'aꞈ mi leh awˬ piˍ pa g'a k'ai tuˬ awˬ pon caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 3 ha pa, March ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ 3 nyi yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi hk'awꞈ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw law k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ sa taˇ teˇ hpaˍ g'a yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ le na k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˍ luˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ ponˬ k'ai ve mehˆ le vaiˇ jaˇ k'oˆ ma nawˬ hui hk'e aˉ k'ai leh a, ngaˬ awˬ pon law k'o, hk'awꞈ caˇ ve kaꞈ hk'awꞈ caˇ geh heꞈ ve dawˇ a ve le maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ 3 ha pa, March ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ la-oˬ le vaiˇ jaˇ. Awˬ nyi awˬ haˉ naˍ liꞈ awˬ yanˇ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ law mehˍ. Le nyi a nyi sheˍ cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ kaꞈ 2 ha pa yehˇ peuˬ mehˍ. Le 3 ha pa awˬ hk'aw lo 3 nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ yehˇ loꞈ la chehˇ-oˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ. Hpu shi sehˉ yuˬ vuiˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Oˇ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ oˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui awˬ lawn teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Haw ve awˬ shaˉ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le taˇ vaˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Haw ve awˬ shaˉ kaꞈ le 40 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ la-oˬ ceˇ. Le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ g'a haw laˇ k'o le haw ve awˬ shaˉ kaꞈ 44 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu teh a mehˍ. Le haw jaˇ laˇ k'o, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ haw ve awˬ shaˉ taˆ ve ceˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi law k'o, hehˉ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ te leh haw ve awˬ shaˉ kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน te leh อ่าวไทย hpawˇ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mvuhˇ taw mvuhˇ htehˆ te leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ law le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'awꞈ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, le ngaˬ hui ha pa suhˉ shehˆ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ lehˬ, 34 taˍ leh 41 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh k'awˇ nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ naˉ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ laˬ tuˬ ve tehˆ g'a ve chaw le 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ maˇ pui daꞈ law le hk'a shuˍ shuˍ la awˬ lawn. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ maˇ pui daꞈ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ maˇ pui daꞈ le hk'a shuˍ la awˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ le, mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ maˇ law mehˍ. 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 20 เปอร์เซ็นต์ taˍ, 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi te leh k'awˇ nyi law k'o lehˬ, 30 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'o lehˬ le laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'a maˍ laˇ ve le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ cha chi le g'a tsuhˆ a laˇ k'o, g'aˇ va kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ k'ai law mehˍ le. Tsuhˆ jaˇ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ kiˇ e lawˇ e hk'e taw taw taˇ te veuꞈ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le kaꞈ baˬ haˍ htaw k'oˆ ma yaˇ nehˬ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve awˬ kiˇ แฟชั่น te a ve naˉ le, kaꞈ baˬ haˍ htaw kiˇ e le hkui g'awˇ awˬ caˆ kaꞈ mawˬ lawˬ lawꞈ le. Oˇ hk'e te veuꞈ ve lehˬ le haw jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ tawˆ la maˇ gaˬ la ve ceˇ. Awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ k'ai k'ai laˬ laˬ ve aꞈ ca yuˬ tiꞈ aꞈ piˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui haˍ htaw aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ le mvuhˇ guˇ htaˇ haw ve awˬ yanˇ lehˬ le k'aw lehˬ ve veuꞈ mehˍ. Kiˇ e lawˇ e taˇ te veuꞈ le. Awˬ lawn k'o, neˉ hui awˬ to hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ chi le kuiˬ te leh tawˆ la ve mehˍ. Hk'e k'o, haw jaˇ kaꞈ kuiˬ maˇ tawˆ ve chaw chi lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o le haw jaˇ leh kuiˬ maˇ tawˆ la k'o, haw ve awˬ shaˉ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo maˇ tawˆ la gaˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ la k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e leh neˉ hui awˬ to kaꞈ suhˍ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve kaꞈ le, k'aw k'aw lehˬ ve le, pa pa lehˬ ve nyi veuꞈ mehˍ. Aˉ poꞈ yiˍ mvuh law k'o chi teˇ ceuˬ lehˬ maˇ loˍ hehˉ le. Hawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ le Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw America mvuhˇmiˬ hpawˇ law k'o, kaˆ kuiˬ awˬ te law k'o kaˆ jaˇ heˆ law mehˍ le. Aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ g'a veuꞈ a heˆ law le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawˬ le. Haw ve awˬ yanˇ, iˉ shiˍ g'uiˬ maˇ heˆ mehˍ le, awˬ kaˍ awˬ nu ve iˉ kaˆ maˇ heˆ le, iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˬ ceˇ lehˬ le. Iˉ kaˆ chi kaꞈ le maˇ daꞈ kehˬ ve law k'o kaꞈ awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma cawˬ ve mehˍ le. Ca hpiˆ ca yaꞈ te leh awˬ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve mehˍ. Iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o iˉ kaˆ mvuhˇ yiˍ g'uiˬ maˇ k'o iˉ kaˆ teˇ hpaˍ le, naˉ paˍ pa teˇ hpaˍ dawˬ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ chi leh hk'a dehꞈ caˉ meh leh dawˬ ve law k'o le, neˉ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve kaꞈ iˉ kaˆ laˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ haˍ hk'e jaˇ ve chi kaꞈ le, iˉ kaˆ laˬ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ daꞈ kehˬ ve law k'o chehˇ sha puiˉ, iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ ve law k'o chehˇ haˍ puiˉ le. Chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha chiˉ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kanˉ te ve law k'o kaꞈ le, iˉ kaˆ maˇ chaweh dawˬ le. Uˉ cuˬ pehˇ hk'a dehꞈ hk'aw, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ laꞈ teˇ zuhˬ ve hk'a dehꞈ veuꞈ le. Neˉ hui ve awˬ shaˍ mvuhˇ cha k'aw jaˇ leh awˬ shaˍ meh ve law k'o kaꞈ le, neˉ hui ve awˬ shaˍ awˬ guiˬ k'uˉ hpawˇ kaꞈ maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Leh k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve le, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ yanˇ lehˬ โรคลมแดด maˇ heˆ kaꞈ heat stroke k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Heat stroke k'oˆ ve a naˍ chi lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, neˉ hui awˬ to hk'aw lo haw jaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ haw ve awˬ shaˉ tawˆ la maˇ gaˬ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ tawˆ la ve lehˬ le, awˬ mvuh awˬ hk'aw cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ awˬ shaˍ awˬ guiˬ k'uˉ hk'oˆ awˬ hk'aw ehˉ cawˬ ve mehˍ le, awˬ mvuh hk'aˇ suh. Hk'e k'o ngaˬ hui haw jaˇ laˇ k'o le kuiˬ tawˆ la ve le, haw leh kuiˬ tawˆ puiˉ ve chi lehˬ chehˇ sha puiˉ ve chaw ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ haw jaˇ leh kuiˬ maˇ tawˆ ve chi lehˬ le, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve ceˇ. Awˬ to hk'aw haw jaˇ laˇ k'o le, maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ e leh neˉ hui awˬ to htawˇ kaꞈ suhˍ k'ai la ve ceˇ mehˍ le. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le. Chaw yaˇ kaꞈ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ kaꞈ suhˍ la ve law le, kaˆ jaˇ kuˇ jaˇ kaꞈ suhˍ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ hpawˇ shu aꞈ kehˉ haw jaˇ tuˬ le naˍ le, nyi a nyi shaˍ le. Teˇ hpawˇ peuˬ teˇ hpawˇ le, awˬ na hpawˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ nawˉ ceˇ haiˇ awˉ lawˉ taˍ nyi yaꞈ la le. Ceˇ haiˇ hpawˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ lehˬ 36 องศา taˆ la ve ceˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ 38 le, ngaˬ hui เชียงใหม่ 39, จังหวัดพะเยา 39, จังหวัดน่าน 38, ลำพูน hpawˇ 39 leh จังหวัดลำปาง 40, จังหวัดแพร่ 39. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu aꞈ kehˉ haw jaˇ leuˉ jaˇ ve lehˬ จังหวัดลำปาง hpawˇ mvuhˇ อำเภอเถิน teˇ taw hpawˇ le 41 องศา tehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ po htoˇ le, haw jaˇ leuˉ a le. G'a k'awꞈ haw k'o haw jaˇ mehˍ le. Haw ve awˬ shaˉ lehˬ 40 hpaˆ k'ai laˇ k'o lehˬ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, neˉ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh neˉ hui awˬ to piˍ pa leh haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve kaꞈ a ciˉ loꞈ e shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ le, ti mi te chehˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Ponˬ laˇ htaˇ ti mi te ve law k'o le, nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ htaˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ji daꞈ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ti mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le, ti ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ liꞈ hk'aˇ suh le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh, ngaˬ hui ti mi te caˇ chehˇ ve le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ti ve chaw teˇ moˍ htaꞈ teˇ lai ve aꞈ 1000 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ti mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ti ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haˆ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ. Awˇ ha pa April ha pa 30 nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a ขึ้นทะเบียน ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ti mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le le, k'awꞈ te a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, haˆ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ le, เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล te mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ lai ve 1000 baꞈ ceˇ. Le hk'e k'o, teˇ yehˬ k'a ve 10 lai hk'a gaˬ ga ve ceˇ mehˍ. 10 lai k'o 10000 baꞈ g'a a heˆ leh le, te mi te kaꞈ g'aˇ hpehˇ hpfuhˇ cawˬ mehˍ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ te mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le iˉ kaˆ cawˬ ve law k'o haˆ teꞈ mehˍ. Le awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล te mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ lai ve 1000 baꞈ te leh teˇ yehˬ k'a ve 10 lai hk'a gaˬ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ yoˬ. Le awˬ lawn k'o, te mi caˍ ti ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ puiˉ cawˬ maˇ ve mehˍ. Le te mi htaiˇ ve maˇ k'oˆ le te mi caˍ ti ve le, hk'e te leh awˬ te mi caˍ yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a vuiˬ ti ve le puiˉ teˇ hpaˍ g'a vuiˬ keu ve naˉ le hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu a ve te mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ lai ve 1000 baꞈ le teˇ yehˬ k'a ve 10 lai hk'e k'o 10000 baꞈ hk'a gaˬ g'a tuˬ yoˬ naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ te mi nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ te a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le haˆ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ. Awˇ ha pa 30 nyi g'uˇ suhˍ g'a ขึ้นทะเบียน ve ceˇ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le suhˆ meuˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Le laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve 2 baꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ, 1 baꞈ hpaˇ e g'a ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ k'o 2 baꞈ g'a ve ceˇ, teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ hto laˆ mehˍ le. Nawˬ hui geh suhˆ meuˍ hpfuhˇ hk'aˬ 2 baꞈ g'a chehˇ le le. Le a ciˉ bvuhꞈ taˇ nyi le, awˬ tcuhˇ tcuh ve sa taˇ kaˇ gaˇ ve naˉ le, suhˆ meuˍ miˬ te a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui duˇ hawˇ ve le, 1 kiˉ lo ve hk'aˬ 2 baꞈ g'a le. A ciˉ bvuhꞈ taˇ nyi mehˍ. Suhˆ meuˍ te a ve, suhˆ meuˍ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ tcuhˇ tcuh ve sa taˇ kaˇ gaˇ ve k'oˆ ma le. Teˇ g'aˇ kaꞈ a bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ le. Nawˬ hui geh hk'aˬ ma g'a chehˇ le le, suhˆ meuˍ hpfuhˇ le. Le yuˬ veu laˇ leh awˬ kaˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ shuˍ daꞈ law le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ ca hawˇ e mehˍ le. Oˇ hk'e k'o a ciˉ g'a maˇ ve naˉ, a heˆ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ suhˆ meuˍ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ le, a ciˉ hto laˆ mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ 2 baꞈ g'a chehˇ ve le le. Awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaꞈ a kaoˬ neˬ teˇ g'aˇ kaꞈ a k'oˆ a laˇ mawˬ. Hk'aˬ 2 baꞈ g'a le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ, Facebook paˇ awˬ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ mawˬ. Suhˆ meuˍ miˬ maˇ te leh le teˇ g'aˇ kaꞈ le. 1 baꞈ 80 ceˇ to yoˬ k'oˆ leh, 2 baꞈ ceˇ, niˉ te yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ leh le 2 baꞈ ceˇ. 2 baꞈ g'a kaꞈ awˬ hpfuhˇ i a heˆ ve yoˬ le. I awˬ ve lehˬ 3 baꞈ 4 baꞈ hk'e g'a k'o leh daꞈ jaˇ ve naˉ le suhˆ meuˍ hpfuhˇ le. Maˇ g'a duˇ heˆ ceˇ teˇ hpaˍ k'o meh suiˉ awˬ 1 baꞈ 80 sa taˇ ceˇ mehˍ le meh suiˉ hpawˇ. Oˬ le ceˇ haiˉ hpawˇ 1 baꞈ 80 sa taˇ ceˇ. Ceˇ haiˉ awˬ 1 baꞈ 60 sa taˇ, 1 baꞈ 60 sa taˇ ceˇ, 1 baꞈ 80 ceh g'a ve ceˇ. Nawˉ hkiˉ awˬ 1 baꞈ 60 ceˇ. Oˬ g'a i jaˇ heˆ neˬ, nawˉ hkiˉ awˬ 1 baꞈ 60 ceˇ. Le 1 baꞈ 60 g'a ve ceˇ mehˍ. 2 baꞈ g'a ve hk'aˬ nyiˇ kaꞈ maˇ cawˬ law le. Nawˉ hkiˉ ceˇ daˇ oˉ hpawˇ 1 baꞈ 60 sa taˇ ceˇ. Oˬ le suhˆ meuˍ hpfuhˇ i a heˆ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le suhˆ meuˍ hpfuhˇ i a heˆ law mehˍ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'e k'o, a lo, โรงงาน hpawˇ k'o le awˬ hpfuhˇ daꞈ law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ca hawˇ e kuiˬ law k'o awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a maˇ law mehˍ le. Suhˆ meuˍ chi kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn sa taˇ kaˇ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu a ve law mehˍ le. คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo le jeˬ cheˆ taˍ ve ceˇ le 368 laˬ ceˇ mehˍ le suhˆ muiˬ awˬ hpfuhˇ htaꞈ g'a ga k'ai tuˬ awˬ pon le suhˆ muiˬ miˬ te-a ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga k'ai tuˬ awˬ pon le งบประมาณ hpu 368 laˬ le teh taˍ ve ceˇ le suhˆ muiˬ le suhˆ muiˬ miˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve le hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ lehˬ le suhˆ muiˬ maˇ hawˉ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo le teˇ lai ve-a 2500 baꞈ hpu tsuhˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve 50000 baꞈ hk'a gaˬ tsuhˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui le ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo suhˆ muiˬ miˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve le hpu tsuhˇ ve aꞈ kehˉ awˬ kaˍ awˬ nyu ve ti mi caˍ ti ve hk'e le ชดเชย laˇ ve ga laˇ ve teˇ hpaˍ te laˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htawˇ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ hkawˇ feu laˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ ve kaꞈ naˉ le suhˆ muiˬ hpfuhˇ chaw 3 baꞈ hk'e g'a laˇ k'o le ngaˬ hui suhˆ muiˬ miˬ te-a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ huˉ yiˍ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te leh le suhˆ muiˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le ti mi caˍ ti ve teˇ moˍ htaꞈ ga ve hk'e le suhˆ muiˬ kaꞈ le เยียวยา tuˬ ve chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tawˆ la tuˬ ve le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ maw maw law k'o sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ taˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui suhˆ muiˬ miˬ te-a ve chaw kaꞈ le hk'a dehꞈ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui leh awˬ suhˆ muiˬ miˬ te-a ve maˇ k'oˆ, sa maˇ miˬ maˇ k'oˆ le ti mi caˍ ti-a ve kaꞈ nawˬ hui leh maˇ ขึ้นทะเบียน ve law k'o le เกษตรกร awˬ hk'aw lo maˇ ca ขึ้นทะเบียน ve law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve lehˬ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ te-a ve law k'o le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca ขึ้นทะเบียน le awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve law k'o nawˬ hui kaꞈ le g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ti mi 10 lai te-a kaꞈ le nawˬ maˇ ca ขึ้นทะเบียน ve law k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ lai ve 1000 baꞈ le a hk'e le ga laˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ hui maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ti mi te-a ve, suhˆ muiˬ miˬ te-a ve, ยางพารา miˬ te-a ve, pfuhˇ chaw miˬ te-a ve le hk'a peu-eˬ kaꞈ เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca ขึ้นทะเบียน le aˬ ma te-a ve, aˬ ma mawˇ jeˬ te-a ve hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ keu ve naˉ, hk'aˬ nyiˇ lai te-a ve le hk'e te leh te-a ve awˬ ti laˆ plaw laˇ taˍ ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve yoˬ le. เกษตรอำเภอ awˬ hk'aw lo k'ai leh g'a ca ขึ้นทะเบียน ve yoˬ. Maˇ heˆ ve law k'o a cuˇ yaꞈ ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ g'a mehˍ le maˇ ขึ้นทะเบียน law k'o naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hk'a dehꞈ ca ขึ้นทะเบียน mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ na g'a chehˇ ve yoˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ suhˆ muiˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ yanˇ law k'o shu mvuhˇmiˬ awˬ ve maˇ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi hui mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ paw ve le suhˆ muiˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ ve le hk'e te leh chi hk'e te laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˆ muiˬ awˬ hpfuhˇ paw k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˇ kaˍ hpawˇ naˉ le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ mawˇ hawˇ daꞈ ve taˇ kaˍ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ geh awˬ le chi teˇ hkui caˉ daꞈ g'a leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˆ muiˬ naˉ le heuˆ-a k'oˆ leh le ka tiꞈ te daꞈ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ suhˆ muiˬ suhˍ tawˆ-e g'a tuˬ awˬ pon naˉ hk'a peu-eˬ 900,000 tan le caˉ daꞈ teh peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o 900,000 tan leh awˬ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haw loꞈ-e g'a laˇ ve law k'o le, hpu loꞈ la tuˬ ve lehˬ 5300 laˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˆ muiˬ te-a ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ pa hawˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ leh te k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le laiˉ g'aˇ maˇ na g'a daꞈ ve chaw-eˬ cawˬ, na g'a-oˬ ve chaw-eˬ cawˬ ve law le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve naˉ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ ลงทะเบียน ve lehˬ แอปทางรัฐ hpawˇ le g'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Application แอปทางรัฐ hpawˇ g'a ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ nyiˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ na le, ngaˬ kaꞈ a yehˇ a yehˇ k'oˆ maˍ laˇ le. Le nyiˇ moˍ cawˬ ve mehˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ naˉ le. Chi teˇ moˍ law k'o, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ceˇ, awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a caˇ chehˇ ve chaw teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ceˇ. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aꞈ chaꞈ nyi leh le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw ceh tiˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ ve chaw law k'o, yuˬ ceˇ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh, nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a ve teˇ moˍ hk'a dehꞈ na mehˍ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ hkui maˇ g'a ve teˇ moˍ law k'o le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ nyi hk'aˬ teˇ nyi chaw le, กระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui maˇ g'a ve teˇ moˍ naˉ le, sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo บัตรคนจน le, maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ pawˆ hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ le. Haˆ ลงทะเบียน le awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ ha pa ve aꞈ le, 1545 baꞈ toˆ ve ceˇ. Le hpu le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ ha pa ve aꞈ 1545 baꞈ toˆ ve ceˇ. Chi ve hk'a dehꞈ na heˆ mehˍ le, laiˉ g'aˇ maˇ na cehˬ law le. 1545 baꞈ toˆ ve k'oˆ ve chaw le, nawˬ mawˇ pa caˇ ve 300 baꞈ le. Peuˬ aˉ law k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ g'a ve iˉ kaˆ hpfuhˇ, loꞈ meh tcuhˇ hpfuhˇ, le kehˉ hpfuhˇ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Mawˇ pa caˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ le, 1545 baꞈ g'a ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo piˇ a ve naˉ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ chi hk'e ma toˆ ve tehꞈ k'oˆ leh ka naˉ mehˆ shawˍ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o mawˇ pa caˇ ve law toˉ k'o awˬ piˍ hk'aˇ awˬ teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ hpfuhˇ ceh tiˉ pa caˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ 1545 baꞈ toˆ ve k'oˆ ve chaw le, aˬ miˍ hpfuhˇ g'a ve cawˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hpfuhˇ g'a ve le, kehˉ hpfuhˇ g'a ve, loꞈ meh รถไฟฟ้า tcuhˇ tuˬ ve kaꞈ g'a ve le. Teˇ ha pa le le chi ve hk'a peu-eˬ pawˆ a ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o, k'oˆ daꞈ ve paw htawˇ chi ma ma kaꞈ caˍ laˇ ve, mawˇ pa caˇ kaꞈ caˇ peuˬ hehˉ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, teˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˉ teˇ yehˬ k'a ve aꞈ awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ chi hk'e ma g'a pa caˇ law k'o caˇ maˇ peuˬ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ leh awˬ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Mawˇ pa caˇ tuˬ ve chaw 300 baꞈ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nyu ve บัตรคนจน awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˇ ve chi hk'e ma cawˬ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ chi hk'e ma toˆ ve ceˇ. Teˇ ha pa ve aꞈ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ le, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'a kaˇ leh sa taˇ haꞈ yuˬ veu laˇ leh maˇ biˇ lawꞈ daꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ na yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ aꞈ le. Teˇ hpaˍ law k'o po htoˇ k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ le. Teˇ ha teˇ g'aˇ ve aꞈ 1500 hpaˆ hk'e mawˇ pa caˇ g'a k'o caˇ peuˬ k'oˆ ve ceˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. Mawˇ pa caˇ ve 300 awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ le, chi ve hk'a peu-eˬ ve บัตรคนจน awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ a ve k'o naˉ le, teˇ ha pa le le keu laˇ ve chi hk'e ma toˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ oˬ ve yehˇ ve awˬ aˬ miˍ hpfuhˇ leh awˬ le teˇ ha pa ve 300 pa caˇ ve leh le kehˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'e ceh ve yoˬ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ chaw le iˉ kaˆ naˉ paˍ pa mehˍ le. A cuˇ yaꞈ geh awˬ ve iˉ kaˆ naˉ paˍ pa iˉ kaˆ vuiˬ dawˬ ve oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Oˇ ve awˬ maˇ g'a le. Chi ve iˉ kaˆ naˉ paˍ pa awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Chi kaꞈ le บัตรคนจน cawˬ leh teˇ pawˆ tiˉ g'a ve maˇ heˆ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. G'a ลงทะเบียน ve mehˍ. บัตรคนจน awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ le heuˆ a k'oˆ leh g'a ลงทะเบียน ve le. Hk'e k'o kehˉ hpfuhˇ tuˉ k'o ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ le. Hk'e te leh awˬ loꞈ meh leh awˬ รถไฟฟ้า tcuhˇ ve kaꞈ le ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ baꞈ yuˬ leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ aꞈ pawˇ taˍ ve loꞈ meh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui tcuhˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ ha pa ve aꞈ chi hk'e ma toˆ ve tehꞈ k'oˆ leh le hpu caˇ laˇ shawˍ maˍ laˇ ve le. Teˇ ha pa ve aꞈ 1545 baꞈ mawˇ pa caˇ g'a ve maˇ heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ na g'a k'awꞈ na cehˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ na g'a awˬ hehˉ le teˇ pawˆ leh le. Maˇ na g'a ve law k'o, na laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga ceh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˇ a loˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ maw law mehˍ le. Ha pa suhˉ 8 nyi 9 nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kanˉ ga ceh ve hpawˇ le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga ceh ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ ceh heuˆ ve ceˇ, 3000 g'aˇ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ha pa suhˉ 8 nyi 9 nyi, 3 ha pa maˇ chi ha pa chi awˬ hk'aw lo ceˇ. Hk'e k'o Kaoˍliˇ hkawˇ sawꞈ ve ceˇ mehˍ le chi ve lehˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh ngaˇ 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ le k'ai gaˇ ve law k'o le nawˬ hui กรมจัดหางาน hpawˇ le สำนักงานจัดหางาน hpawˇ teˇ ca vaꞈ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui k'ai leh ca caˉ daꞈ e kaꞈ hpehꞈ aw. Maˇ heˆ leh kaꞈ le website hpawˇ ใบสมัคร teˇ hpaˍ download veu laˇ leh สมัคร kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Loꞈ meh tcuhˇ ve k'oˆ ve chaw le loꞈ meh g'a nyi sheˍ ve le. Loꞈ meh chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ awˬ hk'aw lo pawˇ a ve laˇ, maˇ pawˇ a ve laˇ chi g'a nyi sheˍ ve le. Loꞈ meh teˇ hkeh le le, le teˇ บริษัท le le pawˇ a ve maˇ heˆ mehˍ le g'a nyi sheˍ ve le. Hk'e k'o chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ yehˇ ve awˬ lawn naˉ le, chaw paˉ kaꞈ g'a k'awꞈ paˍ k'oꞈ e yoˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na comment bvuhꞈ taˆ laˇ leh mawˬ ve htaꞈ pa taw le, aˬ meh teˇ hkui awˬ na taˆ e laˇ k'o, ngaˬ k'awꞈ leuˇ e la dawˇ leh haˆ hk'awꞈ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga ceh gaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ le, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ nehˬ naˉ le, a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh awˬ 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ k'ai gaˇ ve law k'o le, กรมการจัดหางาน hpawˇ ve website awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le haˆ ca chehˇ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh awˬ le, miˬ tcuhˉ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ bawˆ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ yaˇ chaw moˍ leh awˬ ma chaw bawˆ daꞈ ve ceˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ le miˬ tcuhˉ dawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le jehˇ tcuh ve ceˇ le awˬ lawn k'o, miˬ tcuhˉ aꞈ dawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw le hkiˉ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le miˬ tcuhˉ hpawˇ mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ naˉ le hk'a caweh suꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve chaw yawˇ hui bawˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ kaꞈ g'a faˍ ve naˉ le, กองกำลัง le KNLA le yaˇ chaw awˬ moˍ yoˬ le. Hk'e k'o bawˆ daꞈ leh aˬ miˍ suhˍ kaꞈ hpehˇ keu leh le, ma ve taꞈ hk'aw kaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Aˉ nyi ha pa suhˉ nyiˇ nyi, 3 ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo le yaˇ chaw awˬ moˍ naˉ le, maˇ mvuhˇmiˬ ma chaw ve taꞈ haˉ taꞈ le aˬ miˍ suhˍ hpehˇ keu leh bawˆ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ suhˍ kaꞈ hpehˇ keu leh poˆ toꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ miˬ tcuhˉ le บ้านหนองบัว หมู่ 6 le ตำบลแม่อุสุ le, อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก hpawˇ miˬ tcuhˉ aꞈ dawꞈ daꞈ ve teˇ kiˉ lo ceh tiˉ vuiˇ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ chi htaꞈ pa taw oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shiˍ hpaw a ve ceˇ, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ huˆ a ve ceˇ. Hk'e te leh le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve chaw kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ hpawˇ loꞈ la ve kaꞈ 500 g'aˇ hpaˆ hpawˇ loꞈ la ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o, bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw chehˇ maˇ g'a leh le teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ le maꞈ hpawˇ loꞈ la ve naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ awˬ te teˇ hpaˍ gu piˇ a ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'aoˍ maˍ laˇ ve le miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ lawn k'o kaꞈ le hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kaꞈ shuˍ shaꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ti hpaw leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca chehˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ maˇ hpehˇ piˇ le, maˇ piˇ ve le aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ hk'e k'awꞈ te heꞈ leh naˍ maˇ kaꞈ maˇ piˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te a laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ le naˍ maˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center chi k'oˆ kaꞈ le hk'e taw taw g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpeh kaꞈ maˇ peuˬ mehˍ le. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui lehˬ Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le, Sehˉ mvuhˇmiˬ pawˇ daꞈ leh แก๊ง call center aꞈ tawˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le a loˬ hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chi kaꞈ le teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ hpaw, Manˇ mvuhˇmiˬ paˆ g'aꞈ yuˬ a k'o, Laˇ mvuhˇmiˬ paˆ hpaw loꞈ e, Laˇ mvuhˇmiˬ paˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ a k'o, Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw loꞈ e le, hk'a caweh hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ. Le แก๊ง call center aꞈ g'aꞈ hpehꞈ ve kaꞈ hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ naˉ le แก๊ง call center aꞈ yawˇ hui cawˬ leh kanˉ te kaꞈ le ngaˬ hui leh awˬ แก๊ง call center htaꞈ g'aꞈ mi ve law k'o shu hiˍ caˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ le โทรศัพท์ teˇ hpaˍ te loꞈ la leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ pawˆ teˇ โทรศัพท์ haꞈ nyiˉ pehˍ piˇ aꞈ ceˇ, ngaˇ yaꞈ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui แก๊ง call center โทรศัพท์ hpawˇ te laˬ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hiˍ lehˬ hiˍ caˇ la ve naˉ le. Awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ le nawˬ hpu tsuhˇ a ve เงินกู้ le a hkawnˍ piˇ laˇ awˬ mehˍ tsuhˇ laˇ awˬ mehˍ nawˬ ve ข้อมูล le ยืนยันตัวตน ข้อมูล a ciˉ k'awꞈ ยืนยัน laˇ hk'e k'oˆ leh โทรศัพท์ te laˬ ve ceˇ. Nawˬ hpu tsuhˇ a ve 50,000 g'a awˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hpu 50,000 chi le nawˬ aꞈ keu laˇ te ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve ข้อมูล le nawˬ g'a k'awꞈ ยืนยัน heꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te laˬ ve teˇ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ teˇ โทรศัพท์ haꞈ nyiˉ baˬ heꞈ ceˇ. Le chi lehˬ แก๊ง call center hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ laˬ ve awˬ hk'aˇ ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ nawˬ พัสดุ k'aˇ ve law mehˍ le nawˬ ve พัสดุ chi k'aˇ ve le nawˬ hpu chi hk'e ma haˆ g'a oˇ laˇ ve le hk'e k'oˆ leh โทรศัพท์ te laˬ ve ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ พัสดุ k'aˇ ve law nawˬ ve ข้อมูล เบอร์โทรศัพท์ le nawˬ ve บัตรประชาชน g'a piˇ laˇ ve oˇ hk'e htaˇ leh พัสดุ nawˬ aꞈ piˇ laˇ g'a ve k'oˆ leh le chi hk'e te laˬ ve law k'o kaꞈ haꞈ nyiˉ baˬ ceˇ le. Peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ nawˬ ข้อพิเศษ yaꞈ ve law mehˍ nawˬ ve หมายจับ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ ตำรวจภูธร ภาค 5 ตำรวจ chaw kaꞈ oˇ kaꞈ ve k'oˆ leh le chi hk'e te โทรศัพท์ te laˬ leh หมายจับ cawˬ ve k'oˆ leh le chi hk'e te laˬ ve law k'o โทรศัพท์ teˇ pawˆ teˇ haꞈ nyiˉ baˬ heꞈ ceˇ. Le chi lehˬ hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ ve awˬ hk'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ law k'o le awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ te laˬ ve nawˬ ve ธนาคาร บัญชี pa haˉ cawˬ ve law mehˍ chi teˇ hkui k'oˆ ve ceˇ. Le hk'e k'o nawˬ ve บัตรประชาชน le naˍ baꞈ mehˆ a ciˉ hto laˇ nawˬ ve ข้อมูล บัญชี awˬ hk'aw lo pa haˉ maˇ g'a cawˬ tuˬ g'a gu cawˇ law k'oˆ leh le เจ้าหน้าที่ธนาคาร k'oˆ leh te laˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te laˬ ve law k'o haꞈ nyiˉ baˬ ceˇ. Le chi kaꞈ แก๊ง call center hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ le yawˇ hui hiˍ lehˬ hiˍ caˇ hk'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Le k'awꞈ peuˬ aˉ leh ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ nawˬ awˬ bon daꞈ jaˇ ve chaw law mehˍ le nawˬ laꞈ shawnˍ g'a ve le iPhone 15 g'a ve k'oˆ ve le maˇ heˆ kaꞈ chaw tawˇ pa haˉ neˇ nawˬ laꞈ shawnˍ g'a ve suh caˆ nyiˇ baꞈ g'a ve le hk'e k'o nawˬ laꞈ shawnˍ g'a ve htaꞈ pa taw nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน nawˬ ve ธนาคาร บัญชี teˇ g'aˇ ciˉ k'oˆ laˇ hpu baꞈ keu laˇ k'oˆ ve naˉ le maˇ heˆ kaꞈ mawˇ feu laˇ k'oˆ ve naˉ chi hk'e teˇ hpaˍ te laˬ ve law k'o haꞈ nyiˉ baˬ ceˇ. Le awˬ lawn k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh โทรศัพท์ maˇ te laˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ laˬ ve ngaˇ hk'aˇ chi lehˬ hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ แก๊ง call center ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh hiˍ caˇ hk'aˇ caw laˬ chehˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a g'aꞈ mi piˇ ve le g'a g'aꞈ mi piˇ ve mehˍ. Le hk'e k'o neˇ hui ve บัตรประจำตัวประชาชน shu aꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ piˇ ceˇ. Le หมายเลขบัตรประชาชน le shu aꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ piˇ ceˇ. Le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ รหัส OTP k'oˆ ve le บัตรประชาชน hk'awꞈ nawˉ paˇ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Le shu aꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ piˇ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ pa haˉ te leh hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ โทรศัพท์ te laˬ leh nawˬ หมายเลขบัตรประชาชน ธนาคาร บัญชี g'a k'oˆ piˇ-oˬ leh awˬ nawˬ jawˬ a laˇ k'o naˉ le 24 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 1551 le hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a mehˍ le. 1551 chi ve haˆ hto k'ai ceˇ. Le nawˬ hui leh haˆ hto k'ai g'a leh awˬ le เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ hpu k'ai hk'aˇ htaꞈ le yuˬ g'aꞈ yuˬ g'a ve law k'o nawˬ hui ve hpu teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a le hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ hiˍ caˇ laˇ leh le nawˬ hui jawˬ a laˇ k'o naˉ le 1551 chi aꞈ le teˇ pawˆ tiˉ haˆ hto k'ai mehˍ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ laiˉ nyi gaˬ htaˇ jawˬ ve law k'o le 1212 le ศูนย์ร้องเรื่องเรียน le ศูนย์รับร้องเรื่องเรียน k'oˆ ve chi ve aꞈ teˇ nyiˇ teˇ nyiˇ nawˬ hui haˆ te k'ai mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ, nawˬ hui geh awˬ ca heˍ caˇ la ve law k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ ve shaˍ tiꞈ yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o chiˇ ehˍ k'ai ve htaꞈ pa taw, viˇ eˍ veu k'ai maˇ nawˇ ve naˉ le. Aˬ ma te a kaꞈ maˇ heˆ. Hk'e k'ai puiˉ ve le, chaw yaˇ chi awˬ kawˆ a laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 1441 chi le, a co ha pa liꞈ aˬ ma heˆ kaꞈ naˉ, aˉ hk'aw le liꞈ k'uˉ hk'aw bvuhꞈ keu aꞈ mehˍ le. Heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ nawˬ hui aꞈ heˍ caˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi htaꞈ haˆ te piˇ leh le, mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ teˍ g'a law k'o, nawˬ hui hpu teˇ hpaˍ g'a hk'awꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, computer internet teˇ hpaˍ yehˇ leh shu aꞈ heˍ caˇ ve maˇ heˆ kaꞈ le, aˬ ma k'oˆ le, maꞈ tehˬ hpaw ve naˉ le, maꞈ tehˬ te ve hpaw ve chi hk'e teˇ hpaˍ te ve lehˬ, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ htawnˍ hk'aw ngaˇ hk'awꞈ yuˬ haw leh hpu kaꞈ awˬ sehˉ muiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui computer internet teˇ hpaˍ yehˇ leh shu aꞈ heˍ caˇ ve hpu heˍ yuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ le, online hpawˇ mawˇ heˍ hawˇ ve le, hpu baꞈ oˇ laˇ sheˍ, hpu baꞈ oˇ laˇ htaˇ mawˇ feu laˇ k'oˆ leh hpu oˇ piˇ a leh, mehˇ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ te caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve yoˬ mehˍ le. Htawnˍ hk'aw kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ haw leh hpu kaꞈ teˇ sehˉ baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ le. Chaw le computer awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย มาตรา 14 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, shu aꞈ kaꞈ taˇ heˍ caˇ le. Hpu k'oˆ ve awˬ mvuhˇ naw ma hawˉ lo ce yaꞈ la ve maˇ heˆ le. Teˇ hpaˍ law k'o, kuiˬ tawˆ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yiˍ kaꞈ le g'a yuˇ hkanˍ leh kanˉ g'a te leh g'a veu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ tuˉ k'o, uˉ nawꞈ nehˆ yehˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yehˇ leh ca g'a laˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, hkeuꞈ leh g'a ve diˇ diˇ yoˬ le. Mvuhˇ naw ma hawˉ lo ce yaꞈ la ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, shu aꞈ kaꞈ taˇ heˍ caˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. A loˬ le, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve miˬ tcuhˉ hpawˇ loꞈ la ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi kaꞈ le กองกำลังผังเมือง hpawˇ kaꞈ, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ ve yaˇ maˆ suhˍ pfuhˇ loꞈ la chehˇ ve chaw htaꞈ le, bawˆ daꞈ ve ceˇ le, nawˬ แม่อาย teˇ tawꞈ ceˇ k'oˆ ma le, อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ le, le chi ve awˬ hk'aw lo le กองกำลังผังเมือง hpawˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le, yaˇ maˆ suhˍ hk'a peu-eˬ le ngaˇ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ heˆ law le. Hk'e k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te luˬ te seˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la-oˬ ceˇ le. Yaˇ maˆ suhˍ leh yaˇ aiˉ k'awꞈ pawˇ daꞈ ve law ceˇ, hehˉ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ tawꞈ ma hehˉ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ sehˆ pfuhˇ hk'e k'awꞈ maˇ taˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi, hk'a dehꞈ maˍ leh shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ le. Hk'e te leh, miˬ tcuhˉ hpawˇ taˇ kaˍ hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ le, peuˬ laˇ ve teˇ ha pa January ha pa cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le, miˬ tcuhˉ hpawˇ le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ taˇ kaˍ hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o, uiˍ la mvuh la ve ceˇ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ mawˇ shuˍ k'ai g'a ve 18% ceˇ, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ 13% ceˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ miˬ tcuhˉ maˇ hoˆ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ nuˇ awˬ meh sehˉ awˬ taˍ chi liˇ cuˬ meh sehˉ cuˬ maˇ hoˆ mehˍ. K'ai k'ai laˬ laˬ ve g'a ve le, maˇ hoˆ mehˍ le. Laiˉ g'a dawˇ ve awˬ hoˆ ve k'oˆ leh le, k'oˆ daꞈ k'ai ve awˬ maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ teˇ law k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Nuˉ awˬ ceˇ k'oˆ ma, Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ peuˬ laˇ ve 26 nyi, 2 ha pa February ha pa htaˇ le, a mi faiˉ pa teˇ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ. 36 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ jaˇ jaˇ ve teˇ pawˆ ceˇ mehˍ le. Jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a mi toꞈ ve chaw kaꞈ 4600 g'aˇ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ le. Ha pa suhˉ 3 nyi le, yaꞈ nyi March ha pa awˬ hk'aw lo le, nuˉ awˬ viˇ o fu na toꞈ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve, le aˬ miˍ toꞈ ve jaˇ jaˇ ceˇ, dawˆ pehˍ kaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Teˇ meunˍ shehˆ hinˉ lai toꞈ k'ai-oˬ ceˇ, chaw kaꞈ awˬ hinˉ g'aˇ hpaˆ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ. Chi teˇ hkui le aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Yehˬ kaꞈ laiˉ ha yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ-e ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ lehˬ le aˬ miˍ faiˇ paˍ hpehꞈ ve Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ taˍ ve 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ hk'e taw taw aˬ miˍ faiˇ paˍ le aˬ miˍ toꞈ laˬ ve maˇ g'a hpfuhˇ jaw heꞈ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ aˬ miˍ faiˇ paˍ dawˆ pehˍ paˍ kaꞈ teˇ hinˉ suhˍ ha g'aˇ yehˇ leh aˬ miˍ dawˆ pehˍ ve ceˇ. Le caꞈ poˍ aˬ liꞈ kawꞈ taˍ kaꞈ iˉ kaˆ g'awˬ taˆ-e leh hpehˇ ce ve ceˇ le. Hk'e kaꞈ aˬ miˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ pehˍ maˇ g'a heꞈ ceˇ. Le a loˬ kawˆ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le aˬ miˍ k'oˆ ve chaw le vaiˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ feu taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ 1600 g'aˇ taˆ la lawˬ le, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ taˆ la leh, 751 g'aˇ taˆ la lawˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o le, a lo, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ teˇ law k'awꞈ na sheˍ le. Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le, India mvuhˇmiˬ naˉ le, a shaꞈ kaˇ teˇ hpaˍ le a shaꞈ 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ gaˬ-oˬ ve law k'o naˉ, kaˇ vuiˬ a ve a shaꞈ, chaw a shaꞈ maˇ heˆ mehˍ le, kaˇ a shaꞈ le 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'ai-oˬ ve law k'o, naˍ manˇ maˇ hawˉ piˇ ve ceˇ. Kaˇ awˬ piˍ aꞈ le, naˍ manˇ maˇ keu piˇ ve ceˇ mehˍ. Oˇ, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ hk'aˇ chi hk'e gu ve ceˇ awˬ lawn k'o, kaˇ awˬ piˍ chaw le naˍ manˇ toꞈ ve le, maˇ toꞈ peuˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, mvuhˇ hk'awˇ naˆ tawˆ-e ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ toꞈ tawˆ la leh le, chaw yaˇ shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo hk'a ฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ maˇ k'ai ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi teˇ hkui yawˇ hui มาตรการ k'oˆ ve naˉ le, awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ, kaˇ a shaꞈ 15 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ awˬ k'ai a laˇ k'o le, kaˇ naˍ manˇ maˇ keu piˇ-oˬ ve ceˇ, maˇ hawˉ piˇ-oˬ ve naˉ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi awˇ ha pa le, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ k'oˆ lawˬ le. Chi kaꞈ Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh naˉ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ tuˉ k'o poˬ mehˍ le teˇ pawˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na nyi laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, na laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, na laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh aˉ ve suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi htaˇ maˇ taˆ la ve chaw, teˇ haˉ law k'o yaˇ g'awˬ hk'awꞈ e leh mvuhˇ hpeuꞈ e laˇ ve kaˇ hkaˇ leh le, teˇ haˉ law k'o mvuhˇ ka htaˆ caˇ ve le, hk'e te leh taˆ la maˇ gaˬ ve le. K'o awˬ bon jaˇ naˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law na ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le teˇ haˉ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na ve htaꞈ pa taw le, maˇ taˆ la laˇ k'o yawˇ hui kaꞈ laiˉ ceuˬ dawˇ k'ai chehˇ law le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook hpawˇ 1600 g'aˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ na laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o, cawꞈ na, awˬ caˇ awˬ ma na, hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ na ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ ma na, cawꞈ na, awˬ caˆ na ve le, awˬ pon daꞈ a mehˍ le. Laiˉ g'aˇ vuiˬ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, peuˬ peuˬ a laˇ k'o ca la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, uˉ k'oˍ na, uˉ hpu hpeuˆ le, migraine hpehꞈ ve k'oˆ loˬ naˉ le, uˉ k'oˍ diˆ na ve le, chaw k'awꞈ caˆ hehˉ hkuiˍ hehˉ beuꞈ te na, uˉ k'oˍ meuˬ kaˇ bvuhˆ ve le, ยาดมสมุนไพร cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le na ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ ve comment g'aw k'ai shaˍ le. มันสำปะหลัง le nyiˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui le i jaˇ ve yoˬ. OK le, yaꞈ puiˉ haˉ meh comment maˇ maˇ neˬ le, YouTube paˇ awˬ, yawˇ e teˇ haˉ le le law na ve ceˇ, อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร teˇ g'aˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ teˇ haˉ le awˬ, รายการ maˇ tawˆ k'o haˆ hto laˇ ceˇ e le, awˬ yanˇ g'a k'o hto laˇ tuˬ yoˬ le. AS le, อาสา อาริสา สิทธิชัย Laˇ huˍ ma le, Joseph le, Caˬ heh, Haˉ raˬ, Aˍ riˇ cha. Yaꞈ puiˉ haˉ meh awˬ viˉ ma oˇ ve aˉ moˍ k'oˆ ma, awˬ viˉ ma na tehˉ le. Teˇ haˉ le k'o taˆ la puiˉ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ kaꞈ le, a sheh htaˇ suhˍ ha g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o comment hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ taˆ la lawˬ le. YouTube paˇ awˬ, yaꞈ hk'aˇ Facebook paˇ awˬ tuˉ k'o maˇ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ maˇ k'o suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Facebook paˇ awˬ lehˬ, hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ chehˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Lawˬ a laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ laꞈ naw peuˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le na ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Hk'e te leh g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ feu k'ai awˬ mehˍ le. Mawˇ feu ve kaꞈ teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ yanˇ g'a yehˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve lawˬ le. Vuiˇ kuiˬ maˇ vuiˇ kuiˬ aꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve le. Le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpu teˇ meunˍ baꞈ ve hk'aˬ htaˇ piˇ laˇ tuˬ le ceˇ. Teˇ meunˍ baꞈ ve chi kaꞈ shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ lehˬ le, hpu to maˇ g'a law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ เงินดิจิทัล te g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ htaˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ hto laˇ g'a tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ maˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Sa taˇ tawˆ la k'o lehˬ haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ law k'o le, zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.